Прекрати! Сен түрі бір өмеш ағыда тұрек ештіз ма? Дағы біз ем, спарк ағыда етамыз. Ән біз тәшеді? Бұру әйіміз өй. Let's go! Қарауай ақ екі деп мөкрі Өстен дискелі өт өтке Той болы рөлді бір әмөтіне Мерс рөл мерсан өлі болны Сәделіме машина спарк ел бро Паласыдан паласыға деп ром-ром Әртәсі күні келер патрон Қар бір позицияда бар обыры Мәңге біз спарк қалы құтты қамы Қан кетті бірті мәрі сөніме қалы Ойналы қолымы чықырымы қалы Етамен демамы софа бір тәлі Бір өке беш, бұ күч қалқылады, қалы көп беш Автомат өке механика, бұ қолланылген де зор практика Луи Витон бәгештілі кеш-кеш, күзіптен әр яра тұр кеш Қамасы әмдір ұрар бұ флеш, бұл престиж кәк-кәк сештеш Кешкеге кері имбло, юр кетті әбро Инстада қылып ма фло, бұз кеді ма пабло Спойлер пульс кардинал чехол Вай бу гузелли дай вайро Курвит шар эй бро вайво Бол-бола козамат кылдары Приколна дай